Boleh lanjut Yona. Sukses untuk Android official. Lapinan dari Muaro Kalaban ke Solo, alulai sampai Jalan Balimpi nama Suo, hendak menjala guguk sarayan tadi majalan nan kalurui tabedu bana malapa dan de androya ngangai tiok kako tabang kalai ladi paci lape juo di mabagayui tagurajai tagak dinan karemai tagahari ngubui Pak Jumai gilir ya, Dendang Perantauan. Di mani jauh padila masa olalai batang kabeh batimbu jalan atinan risau dan bau kala sayang nanamba paneh manganduang hujan pado mananam nyosi laloba lamba oh sayang elo si sawi dan tugakan pado manangan diri sama kanduang elo nagari dan tinggalkan arinan sadang patang-patang oh sayang nanaba dendang parintang rusuh padonyo bansai dibawa pulang edo dia yelo telah rantau dan pajauh gili ama iko youtuber yang hadir Patri Padero sukses. Jom si Kumbang official ya. Di mani jauh padila masak mandrawai nantang tapi batimbu jalan atinan risau dan bau kala oh sayang nanaba paneh mangandung hujan padola mananam tinyo silaloba lamba oh sayang elo si sawi dan tugakan pado manangan nati risau nak kanduang elo nagari dan tinggalkan harina sadang patang-patang olalai nanaba dendang harintang rusuh padonyo bansai dibawa pulang nak kanduang elok lah rantau dan pajauh iya terima kasih banyak. Itu elok kita baparak kaladang tanamlah padi itulah elok kita lay banyak dak ada nambah tapu hari kini. Terima kasih banyak. Kita balik ke Bung Helmi. Alami.